Oi, me a ungil el ta sils el mo er a rokui el chad el mo sebechir el kuk tune in el mer tia el tokubets el Kausisechakl program. El chelecha el afternoon e a guest er kemam a teim el senator. Ngar er ngii a Senator Akitaya, me a Senator Uduch, me a Senator Chin, Senator Inabo, me a Senator Mason. Ak kora di terkakl a ngkliu le ng kumdasu e sei kid a ungil ngkliu. E kid a medengei el uase chelecha el taem e a beluu er a Belau a mle chelebangel er a klou el continuing resolution er a budget er a Belau. Le ng oidel a kabelment a obengkel a continuing resolution. Ngar er ngii a kora mle betok el omesodel, me aki ulemdasu el uase ng ungil di dolengit er tirka el senator el mei, aki medengei el uase sel ngerachel a mlo iuid er a chimal a Senator Rudimch el mo er a Senator Inabo. Me te oumesingd er tirka el dengchokl er tiang el obengkel a Inabo a mle member sel committee. Soak el mo olengit er a Regis me tir me bo lechederderii a sel kuk teruchellel a Senate el kirel tia el me a ochur me a rechad er a Belau el rokui bo lodengei el uase ngera el ochur a derurt er ngii er chelecha el oidel a kabelment. Kede medengei el uase a Belau a siliseb er a klou el pandemic me a klou a belkul aika kid el tekoi a bo lodengei a rechad er a Belau el rokui. Me kmo tia el techall e ksal mereng a suliu e ungil chodechosong el mer kemiu el rokui. Tokubets el ungil chodechosong el mo er a Rukebai me a Uduch. Ko mesulang el kora teru el redil el omtebechel er a Senate er aika el merekong el betok el rak. E kmo el kiung el odersii el mo er a Regis me lomuchel e kom di chedecheduch e a kuk klengar er ngii a kerik. Le ng dirrek el betok a tekoi el krirenges er a buai e ensure tia el sebechel ngar er ngii a answer er ngii, answer er ngii me a olkiung el Amerika a Senator Akitaya me domuchel er tia el program er kid. Mesulang, me kmal mesaul e Reboraidung, e kmal ungil chodechosong el mer kau me a TMC me a rechad el rokui. A ua domuchel e Reboraidung e di dusus er kid el mo er a remengeteklel tia el beluad. Me a kot a kmal osus er a chetengakl el daitorio, President Tommy Remengesau Junior, me a Vice President Oilouch, me a rokui el members er a administration er a President Remengesau. Dirrek el kmal osus er a Chief Justice me a rokui el chad er a kort, me a chetengakl el Senator Baules, ngii a President er a Senate, me a chetengakl el Anastacio, ngii a Speaker er a House. Me a ungil chodechosong el mo er a Ibedul me a Reklai, me a rokui el rubekul Belau. Bilung me a Ebil Reklai, me a remechesil Belau el rokui. Me a ungil chodechosong el mo er kemiu a rechad er a Belau el orrenges er tia el show er kid er chelecha el afternoon. Reboraidung, kede kau, ke mla mention er ngii, kede mlo chelebangel er a kmal obreu, klou el ureor, obreu el ureor el mle chelebangelel a kabelment, ngii a oliuid er a budget er a 2020 el mo er a 2021. Me ng kuk ki ulemdasu el kmo se ng kuk el sebechel el mo er ngii a techall e de bei me de kuk kim saod, kim clarify a bebil er a issues el sebeched el ngosuir a beluu el mo understand er tia el process me a teletelel a ureor me a ungil el sebechel el mesaod el kmo me a budget ng kirel ker e ua ngera klungel. Me di le bo er isei, e sei kid a kora basic introduction er kid, e kuidi a ulaol el mo er a Senator Chin me ldu sesei el bo er a Inabo me bo er a details er tia el urered. Diak, me mesaul e Senator Akitaya. Reboraidung, I can't help it, but a kuromes er tia el kerong el tia mera el match e Reboraidung. Tia kid a Senator Senior, tia kid a hotel er kemam el mla mo dechor. Tia el mle er a Osaka snack bar el ngar tiang. Me a Katsudoka a mla er a, tia kid e, Yoem, tia kid el basio. Tia a match, mle kot el match er a beluu er a Belau e Inabo, kom di tia kid. E a tekoi er a claim er ngii a rechad er a Ikelau. E ng kuk uaisei kid e. E Reboraidung, ngak a kumes er tiang e ka dirrek el mla ngar er a Olbiil el kemanget el taem. E sola e, this is the first time I remember, Senator Akitaya, that we come to ninth hour e pass er a budget. Me ng diak kudengei el uasei ngera kede tilmelii, ngera kmal mle misunderstanding. Ng di I can assure you, e Reboraidung, there were two things el urered er tia el budget. A kot e ng mle ikel a constitutional, which Senator Senior a mo explain el mo er kid. E a ongerung a ikel ochur. Assume ng di 95 million a ududed, and that's how we should be standing. No more, no less. Me ng ka medengei e Reboraidung, tia el budget a bla de pass er ngii 6 months with 50% er se kid el available funding. Le ng diak el ngerang, ng kired el balance er a budget, sei a urered er a Olbiil er a Kelulau, ka medengei tiang. Ak kmal mereng a sulir tirka el teru el mechas me a Senator Ngirebang me a Akitaya, me a lmuut el bebil er a senators el el mlo pass er sel budget me ng dimlak el close a government. E mera el tekoi er a Belau, ng ngar er ngii a tekoi el uasei kemam a mle soam el close a government. No, that's not, se dimlak el ngar er a uldasu er a Belau. A ureram a balance er a budget. Ng di diak el sebeched el mo over a what we have available. Me ak di mo er sei kid e merekong e Senator Inabo a mo meskid a ikel rechur e ngka kid a mechas el rechur. Sel lebong e ng kmal meketeklii el mei kid el uasei ng kmal tela a ngar er a chibenged, me ng sei kid a doureor er ngii el balance er a budget. E mo merek er sei kid e ng kuk mo er a Senator Senior, mo mesaod er sel constitutional issue. A kumdasu e se mute er chelechang, te mla sign er sel, el agree sel budget, which means el uasei kid el chad er a Olbiil er a Kelulau a sebeched el kede manage er tia el chibengel a beluu er a Belau. Me ak di nguu el mer tiang e merekong e mereng a sulem e Reboraidung e merekong e dengua a ungil a Senator Inabo. Me a ungil el sils el mo er a rebek el chad el kuk mlo sebechir el obengked er tia el talk show er kid er chelecha el sils er a TMC. E ki sei kid el moktek er kemam el mdilii er a Reboraidung el uasei de kora mo telkib el kaodengei er a kirel a budget me a lebo el klauchad er a rengud el bek el chad. Me ng a budget er se er a lemei er a Senate e aki mlo mes er ngii e mle telkib el ngesonges a revenue. Le ng sel domes er ngii el local revenue, e ng instead er a kot e FY 2020 local revenue a mle 70 some million dollars. E merekong e se er a lluut el mei a supplemental budget el obengkel a COVID-19 response, sel CROSS Act, e ng mla mo drop el mo 50 some million. E se er a lemei FAA el kirel a FY 2021 budget, e ng mla drop a local revenue el di mo 40 million. Me a Senate a milsang el uasei ng mla drop a local revenue from over 70 million el mo di ngar er a 40 million. At the same time, a ikel betok el funding el mle fund er a FY 2020 budget a mla mo diak. Sel kot er ngii el mla mo diak, sel 5.2 million el mle direct economic assistance el mla er a beluu er a Merikel el mei. Sei kid a mle last el direct economic assistance. Me ng mle, mla, me a FY 2021 e sei kid a mla mo diak. At the same time, e a FY 2020 budget a dirrek el uleltuil er a 14.8 million el sel reserve fund er a beluu er a Belau. Sei kid a dirrek el tilobed el mo fund er a FY 2020 budget, le ng mla mo ngesonges a local revenue, mla drop, me a dulsiik a udoud el mo melechel er sei. E at the same time, e sel CROSS Act a ngiluu sel line of credit el 15 million el mengiil er ngii me a telkib er ngii a fund er a CROSS Act, e ng di mo er ngii a dirrek el mo supplement er a general fund er a beluu er a Belau, le ng mla mo songes er sei kid el local revenue. E at the same time, e a telkib er sei kid el first el 20 million er sel 60 million a fund er a CROSS Act. Me aki mlo mes aike kid el source of revenue, e with the remaining er sel next el 40 million er sel 60 million el kid a mo meleng er ngii, e ng e kede, e sel FAA a dilu el uasei a 10 million a mo olengeseu er a FY 2022 budget. Me lak el bo el mesang a taem a beches el government el kuk smiik a beches el source er a funding. Me ng sei kid e ki mo omes er sel revenue el available el fund er a government, e ng di mle ngar er a 85 million. Me aki ulemes er sel el uasei a lsekum ng continue a funding er a FY 2020, el ua bo losisiu el funding er a FY 2021, e ng kired el diak domes er a 95 million. Kired el mo omes er a 85 million. Me sei kid a mle kot el kora osengel a Senate. A uchul me aki mle propose el uasei le bo er ngii a telkib el ngesengesel a omengitel a udoud. 5% er a ikel kmal critical el ministries, me a ikel bebil er a kora di bebil er a administrative el ministries el bo lsebechel el kata er a 15%. Me sei kid sel mlo SD1, sel bla el change er ngii a Senate, e odureklii a el continuing budget act el mo er a House. Me se er a lemei a tia el bill, e a House a kuk mla amend er ngii me ng mo HD1, sel kuk version er a House a di mle sorir sel continuing budget act el di osisiu a rokui el ua di denguu a last year el nguu el me budget er chelecha el beches el fiscal year FY 2021. Me a Senate a mle reject er sei, me a uchul me ng mlo er ngii a conferee committee. Me sel kot el conferee committee a blo el chairman er ngii a Chairman Rudimch, er ngii chairman er a Ways and Means er a Senate er kid, me ng mlo oungerachel er a committee, a vice chairman a mle floor leader Mariur. Tirke kid a oungerachel sel kot el committee. Engdi ng ua el kuk kmal dimlak el sebechel a House el kongei a ngii di el ngerang el bla el Senate a lilechang el amendment el ikei kid el omdasu el uase te telkib el reduce a expenditure le ng kmal mla mo diak a udoud. E a most er aika el udoud a di doleng. Me aki me ng mlo after, it was from September, about 2 weeks er a September el ki mo mengedecheduch er a House, e ua e mlo diak el sebechel. Me sei kid a uchul e ng mle committee a mle report el mo er a President er a Senate el uasei ng mla mo diak el sebecham el kaikets. Me a committee a report el eko er kau el uasei ng di a ngerang el sebecham el kongei er ngii, me aki return er a committee el eko er a President. Me ki mlo mengedecheduch el me ng mle chetimam el close a government. Mle chetimam el mo beches el fiscal year e lak a budget. Me sei kid a President er a Senate a kuk mle appoint er a sel ongeru el committee. Me a sel ongeru el committee a ua blo chairman er ngii. Engdi a kuk mle eko er a uldesuam a sei, a lsekum ng diak el sebeched el longengetii a budget, e dongengetii a taem. Me a kot el uchul a ki mle propose el uasei le bo el 4 months el budget, el 30% level er a last year. Me sei kid a ki blo mengedecheduch er ngii kemam a House. E di mle ta el sils, e aki me medengei el uasei ng diak el sebechir el kongei, le te oba sei kid el uasei a constitutionality er a continuing budget act a diak el kirem el touch er a continuing budget. Me aki dirrek el mlo ouchais er a President el uasei ng diak el sebecham el kaikets kemam a House. Sei kid a President er a Senate a uasei a le deruul el mengedecheduch e dolengit el uasei di bo el 6 months. Me sei kid a uchul e ki mlo sebecham el compromise e nguu a budget el mo 6 months. Le sel bo el 6 months e ng mo sebeched el balance er a budget. Le ng kekedeb el period me ng 50%, me ng uai el enough available funding el sebechel fund er a 6 months el budget. Me a uchul me ng mlo sebecham el kongei er ngii. E dirrek el, at the same time, e aki omdasu el uasei ng mo sebeched el ngar er ngii a some kind of control er a expenditure, le ng di mla mo 6 months a budget. Instead er a 95 million, ng di mla mo half er a 95 million. Me ng di sei kid el 95 million a diak el sal set el number, le ng ngar er ngii a ikel dedu el uasei ng special revenue funds. A ikel lomengitel a special revenue funds a depend er a collection. Me ng actually ki omes er ngii el uasei kede odekiei er a sel 3.4 million el mo er a Social Security benefit payments, e ngii a di lmuut el di 95, or e ng actually ng sebechel 91, a lsekum a ikel projection er a special el revenue, a ikel revenue el me tmuu el diak lebo er a general fund, ng mo er a hospital trust fund, road maintenance fund, PAN, aike kid a special revenue fund, aike di dongoit a ikel me tmuu. Ng diak a additional el mo ngoit unless e ke amend er a, ke okiu a special appropriation, e appropriate a special revenue fund. Me a NCD fund, me ng kired Ng special revenue fund me ng kirel okiu a llach e kede oltobed. Me aike kid a bo de adjust el rokui, e sel domes e ng kmal di ngar er a 91 million a budget el, it's over 91, kumdasu. 91 to 95 million a ngar er sei kid el depend er a collection er a special revenue fund. Me ng at the most e ng 95, me a uchul me aki compare a 95 me a 85, e uasei ng diak el sebeched el pass er a deficit budget, and therefore, sei kid a uchul me ng mlo sebechel a compromise el 6 months, 50%. Sei kid a kora mle summary er a ureor, me ak di nguu el mo er sei kid e kuk Senator Senior a sel explain a bebil er a ikel. Sulang e kmal ungil afternoon e Ngaraidung e ak kmal oureng a sulem er a techall el mo sebeched el mei er tia el kausisechakl. Me ng sebeched el kora mo kadengei, kid me a rechad er a beluu, tia kid el mle teletelel a budget er a chelecha el bla desiseb er a kot el kebesengil a ongeteruich el buil er tia el rak er a 2020, el ngii a uai a sel kot el month er sel tomekedong er ngii el uaseng FY 2021. Me sel mle issue er a delongelel a Senate me a House a uasei tia el continuing budget authority el tilobed er a obis er a President el mei. Tiang sebeched el kora mo mengitentik er ngii, e change a ochur er ngii, e omes er ngii, e reduce me a lechub a de amend a bebil er a ikel appropriations el ngar er a chelsel. A mle position er a House a uasei ng diak. Ng diak el sebeched el merutech er tia el budget sel lodureklii a President er a Republic el mei. E a position er a Senate a uasei ng diak, ng sebechir. E aki oumerang el kmo el uasei sei kid el position er a Senate, sei kid sel ultimately uai a luchul e ng mlo sebechel el merael er tia el budget. Le by sel ngiluu el di mo 6 months, a already mla change er ngii, te kilengei er ngii a House of Delegates, me ng kid er tia el chelechang el ngar tia kid el budget el 6 months. Ng di sel klou a belkul el kired el mo medengelii e mle, e ki mo lasem el mengedmokl er ngii el senators, le kid a ngiluu a cheledaol el mengeluolu e mesebechakl er a Constitution. Under a Constitution er kid, e ng Olbiil er a Kelulau. Ngii a decide er a appropriation. Kid tia el blechoel el mesaod el uasei ng oba idip. Ngii el tirke kid el ngar er a Congress, tirke a uchetemel a llach a mesterir a klisiich el kmo el uasei kemiu a meruul aika kid el appropriation. Therefore, e sel dedu el kmo ng diak el sebeched el merutech er ngii le ng mla dureklii a President er a Republic el mei, e ng di kid el melet a chimal Olbiil er a Kelulau a mengitechut er a klisichel a Olbiil er a Kelulau, ngii a bleketakl el ngar er a uchetemel a llach el kmo el uasei tia kid el Olbiil er a Kelulau, ngka kid a sebechel el mo decide el uasei ng ua ngerang el appropriation a tuobed for each government activity. Me ak kora di nguu el mo er sei, ng dirrek el me soak a bo el touch a ngii a Senator Inabon, maybe mo sebechel el mo er sel aike el regular budget activity. Sei kid el sel a de pass er tia kid el bill el ngii a RPPL, mla mo RPPL 10-58. E a de di mlo fund aike el regular budget activities. Therefore, aike el mle one time appropriations, e a de ngar er a eungel a tia el tekoi er a CROSS Act, a mo tia el belsiseb er ngii, maybe she can also cover. Okay, me sel continuing budget act, sel ngar er a llach a kmo el uasei, sel de pass er a continuing budget, e ng di ikel regular budget activities, aike kid a mo sebechel a kabelment el spend. Me ng belkul a kmo sei ikel one time appropriation a mengubet. Diak el sebeched el spend aikei. Me a regular budget activities, aike el ua obis er a president, me a minister, aike el rokui el ministries, me a Olbiil er a Kelulau, me a judiciary, aike el three el branch er a government, aike el budget er ngii, aike kid, aike el dulu el uasei regular budget activities, el aika bek el rak el de fund, le ng provide aike el essential services er a government. Aike el diak el regular budget activities, aike el fall under other appropriations. Aike kid el other appropriations, aike el one time appropriation. Ua ia FY 2020, e ng ngar er ngii a 32.5 million el other appropriations, el ikel mla er a tia el rokui el budget. Of course, e ke medengei el uasei a 22 million a ngar sel budget, a sel CROSS Act, sel response to CROSS Act a 22 million. Me sei kid a dotobedii e ng dirrek el one time appropriation. Ng di ngar er ngii a ikel subsidy el mo er a PUC el 2.1 million, me a Civil Service Pension Plan el 3.8 million, me a Pacific Arts Festival el 250,000, me a ua Old Age Center, betok a ikakid el one time appropriation. Me ng chelecha ikakid el one time appropriation a sel dotobed, e ke excluding er sel mo er a ikakid el Social Security el 3.4, le sel language er a Budget Act a kmo el uasei a sel ikel mo er a Social Security a de continue e mo treat el ua el regular budget activity. Me ng sel mo medechel el dotobedii a ngar er a 7 million. 7 million out of that 7.2 million. Me ng sel mo omes er sel regular budget e a total er ngii a over 100 million. Diak luldak er a CROSS Act. Ng di sel de minus a ikakid, e that's why we're talking about 91 and 95 million, depending er sel collection er a special revenue. Me ng special revenue a ileakl el budget item el specific a ngerechelel el mo mengedmokl er ngii er a eungel a llach. Ua ia hospital trust fund a kirel a di minister el oltobed el mo mechar a medicine or mengedmokl a equipment er a hospital. Me ng diak el available el mo er a general fund, me ng diak el sebechem el appropriate er ngii el okiu a Budget Act. Le ng already appropriated. Me ng aikakid a mo, kede mo omes er a tia el continuing el budget el uasei 91 to 95 million, e te maximum a 95 million. Sei kid a omesodel a regular budget item. Ka le kora kau me ng kora loia. Ng kora mla mo betok a mesaod e ng di kumdasu e. Ng kired el mo er a history er a budget. Uaisei. Sei a kumerang el uasei ng kired el mo understand er ngii a beluu. By law, a president a kirel submit er a budget el mo er a Olbiil er a Kelulau er a beginning er a July session, which means the first or second week of July. Tia dodengelii el dimlak el happen. A ulak soak el omketakl aika el tekoi, ng mla mechiis el uasei ng kmal mle meoud a urerel a Olbiil er a Kelulau. A rechad er a beluu a kmal mlo suebek a rengrir. I think we need to be clear el uasei, where did the delay start? A budget a mle kirel el mei er a Olbiil er a Kelulau, beginning er a regular session. A budget a actually ngiluu a Olbiil er a Kelulau after a recess. Me a sine die. E ngii a mermang er a, I believe, in August 8. E a Olbiil er a Kelulau a kumerang el ng, a kirel a mle expect er ngii el telkib el delay. Le mle betok a tekoi el medung el uasei kid a ngar er a chelsel a COVID, ng ungil a derellii a 6 months budget. Tia el bla mrengsi. El uasei a obis er a president a locha mo oldurokl er a 6 months el budget el mei, le ng diak dodengelii a klukuk er kid. Me ng all of that didn't happen. It didn't come on time. Dimlak dengua 6 months budget. We actually got a continuing budget act. That's what was received on August 8. Senator Toribiong, ak dulii a ngklem el ke mle senator me aika el tekoi a locha modengei. Kid sel doruul er a budget, the most important piece of paper el kirel omes er ngii a Olbiil er a Kelulau, a financial availability analysis. Tiang a FAA. Sel FAA a dimlak el sebechel nguu a Senate until after August 20. We're talking now 6 weeks ago. Me a Senate a actually dimlak el sebechel start el meruul er a urerel until the end of August. Di ng kuk tia el dilu er a opening statement er kau, sel di diak a public hearing, me diak a ngera el dodengei, ng telkib el meringel sel bo el short a time el uaisei. Ng dimlak el ungil mesaod er tiang. Ng di ng soak el defend er a position er a Senate, e mo smodii a kuk urerel a conference. A Senate a se er a lesa FAA, e mlo bleketakl el mo er ngii el uasei a udoud a ngesonges. Actually, tia el term el Senate, e le ng majority er a senators a oluldubech er tia el position me ng sebechek el dulii sei. Ng mla er ngii a uldesuel el uasei a udoud el dousbech a ngesonges, e aike el bo dousbech a ultuil er a blals. So the most appropriate thing for the Senate to do is do a reduction in expenditure. Me sei kid a position el uldureklii el mo er a House of Delegates. Ka locha ungil medengelii sel position of 15% reduction er a most of the ministries, some of them only got a 5% reduction. Sei a mle position er a Senate. Engdi kede kuk mechar a uldesuel a House. E a House a dimlak loumera er sel uldesuel a Senate, e tir a oumera el uasei tia kirel di sanomam a merael. Me se er a return me a Senate, a Senate, of course, a mla er ngii a position er ngii, me ng di reject. E kid a meremar a conferees. E ngak a mla er a chelsel sel first el conferee, e mla er a chelsel sel second conferee. A kmal otengii a Chairman Rudimch me a Vice Chairman Mariur el kmal meklou a rengrir. E ngak a di liluk, Senator Toribiong, ngak a kna mo third term senator, me a kumdasu a kna mo telkib el medengelii a urerel a Olbiil er a Kelulau. Sel debo er a conference, me a lechub e kede mechar a conferee, a moktek er a conferee a uase kede mera sumechokl a ikel klekakerous er kid, e mo tirkeklii a chimo el tekoi. Ng di tia el ureor a dimlak el sal uaisei. Ng ua el di a Senate a ua lolekoi el present er a uldesuel, a rekuk colleagues er kemam a se, absolutely no, capital N, capital O, no. Kom di mo follow er a HT1 version er kemam. A uchul a kuk uase ak otengii a Chairman Rudimch me a Vice Chairman Mariur, le ng we continue to meet, we had multiple meetings, we tried and tried and tried to the point el mlo diak el sebechel. Me ngak a mle sign er sel babier, el rokui el members er a conferee a mle sign er ngii, e return er a committee el mo er a President er a Senate, el uase tia el diak el sebechel. Tia el sal budget. Me ng di kuk mla er ngii a uldesuir a rebebil er a senators, el uase maybe there's another way. Me a kuk President er a Senate a appoint er a second conferee, which ak dirrek el mle member er ngii, including kemam el teim el senators, me a Senator Kuartei, me a Senator Nakamura. Tia kid a Senator Nakamura a ua el bleches el me tmuu, e a Senator Rudimch me a Senator Mariur a tilobed. El ki uleba osisiu el uldasu el uase ka hal, kele sebeched el omdasu er a 4 months with a 30% expenditure. Se dodengelii, Senator Toribiong, el uase a dengar er a 4 months e ng kired el ngar er a 33%. Ng di a Senate a se kede ngar er a 30%, why? We need to save money. Me ng dimlak el sal sel mera el sel dirrek, ng dirrek el mle capital N, capital O. Kede di mo dmurk er a sel legal opinion er a rechad er a llach er a bita el blai, el uase ng diak el sebeched el mengituub er a budget, ng kirel di sanomam a merael. Me ng mlo uaisei el mo, me kemam a kuk mle sign er a chimo er a babier el uase, ng dikea el sebecham mekerang e, Mister President, a committee back to you. Le tia el ongeru el conferee me ng dirrek el mla dmurk er a Pope, ng ua lak kim ngar er a conferee, aki di ngar er a one way street, ng diak el sebecham mekerang. Ng di a President er a Senate a kuk meruul a ikel kuk sebechel meruul, e millasem se ka hale dolasem er a 6 months budget. Me ngak actually ng dimlak el accept er a babilngam. Ng di bla msign er ngii el resign er tia el committee. So actually tia kid el committee, tia el second conferee was the one who actually signed the conferee report and moved on. E soak el mo meketeklii sel mle happen er tia el mla mo llach. Senator Inabo a mla mo mesaod er a 6 months budget, me kede locha diak bo dosoiseb er sel uase kede mle pass er a unbalanced budget. Te ng diak di el sei. A bo monguib er sel llach el bla lesign er a president, it refers to a specific piece of legislation, RPPL 10-42. Ng diak el dul uase FY 2020 budget er a cherrengelel. A uchul e ng ngar er ngii a ikel another 7 million el outside. Specifically, sel original budget bill er a FY 2020, which is RPPL 10-42. Kede di mesaod er a 50% er sei. Le ngar er ngii a two supplemental budgets after that. Ng diak dosaod a ikei. I wanna make that clear. Kede di mesaod er a 50% of 10-42. So it's not the same thing as a continuing budget authorization. And the other thing that's critical, el kumerang el uase ng ngar er a chelsel tia el piece of legislation a uase ng ngar er ngii a expenditure cap at 50%. What does that mean? It means el uase ng diak el sebechel any, ngii di el chad el expend or encumber beyond 50% of the budget. Ng diak el sebechel a ngii di el chad el spend or encumber beyond 50% of the budget. And that's a key difference with a continuing budget authorization. E sel continuing budget authorization is just a free pass. You got the whole year, same as last year. You can spend however you want inside of that. Sei kid el kurang. Tia el obang uase up to 6 months, up to 50% only. Diak el sebechel el ngelakl er sei. Me what does that mean? Kid a mesaod er a approximately 91, maybe up to 95 million. We're not talking about 100 million. So there's the key difference between the budget er a FY 2020 with all the supplementals and the budget as enacted, which is continuing budget authority of 10-42. Sei a nguu el mei er sel lower figure. And then we're only 50% of that. So for example, ak mo one er a ministry, I had a budget of $100,000 based er a FY 2020 budget and its supplementals. E le ak di mesaod er a 10-42 with a 50% expenditure cap. What does that mean? Their budget is now reduced to $91,000, but it's reduced further because you can only spend 50%, so it's $45,500 instead of free range inside er a $100,000. Sei a mlo sebechel kuk el kengei er ngii a Senate, e kongei er ngii a House of Delegates, e ngka kid a President el mle kongei er ngii, me kede mad me a rengud el uase, we got somewhere. The budget is not entirely what the Senate wanted. E le a diak el sal soal a House of Delegates el dirrek. E le a dirrek el diak el sal soal a President el dirrek, ng di we all have to work together and uaisei. Sei a process. A President a otobedii a uldasu el mo llach, a Olbiil er a Kelulau a locha chimal, and it goes back to the President, e ng mle sain er ngii, me ng mo llach, me ng mo uaisei. My hope e ng kora mla betakl a kora bebil er a issue er a chelsel tia el budget. I hope it's clear to everyone el orrenges er tia el misconstrued. Ia, me a ungil a kumdasu e ng ungil a omesodiu er ngii me ng bai ngar er ngii a question er ngak. Ngera a kakerous er chelecha el transition er a chelecha el government el mo er sel next el government? Me a 4 years ago, a pandemic ng kilskelii tia el government me ng mla mo meringel el omosaod er ngii. E se ng kora pandemic a threat er a, ng diak el, have nothing to do with the government operation a kumdasu, e. Ngera me aika el mla mo merek el transition er a government, e ng kora, ng diak el bo el budget, ng di simply continuing resolution. El a tia kid a klou el difference. Before, e ng mle sebeched el expect el uasei, osisiu el revenue er chelecha el fiscal year el available to us will be the same el revenue er a next el fiscal year. Me ng sebeched el di okiu a continuing budget act, e kede continue el spend er a osisiu el level, le kede expect er a osisiu el level of revenue. Ng di chelecha el taem, e ng diak el sebeched el expect er sei, le ng ngar er ngii a COVID-19 economic crisis. Ng mla mo diak a tourist el mei. Kede medengei el kmo uasei ng mla drop a local revenue. Kede dirrek el medengei el kmo uasei ng mla mo diak a reserve fund er kid. Dirrek el medengei el kmo uasei ng mla mo diak a sel direct economic assistance a mla mo diak. So, we're contending a belkul a kmo se kede omes aika el ngesengesel a revenue. E diak a rolel a dekengei el uasei ng sebeched el continue el spend er a osisiu level. Le kede medengei el uasei ng mla mo diak sel revenue support el support er tia el osisiu el level er a expenditure. Me ng sel domes aike el loan el bla lengai, e kmal soak el mo lmuut el emphasize el uasei sel $60 million loan a ngar er ngii sel first el 60 million, I mean, sel first el 20 million a mo er a COVID response, el okiu a llach e kede mla otebedii. A lak bo deseldii sel llach e ng diak sebeched el lmuut el nguu sel udoud. Sel second el 20 million, me sel third el 20 million, a ngar er ngii a conditions er ngii. El policy decisions el kirel a beluu er a Belau el remuul. E a number one er ngii a tax reform. Kired el change er a rokir el tax system er kid. E a ongeru el important er ngii a change er a teletelel a budget. El mo er ngii el dulu el uasei ng target expenditure levels. Ng belkul a kmo uasei ng diak el sebechel el diak a ududed, e de dulu el uasei aki mengoit er sel udoud el mla mo diak. Le ng tia el ADB a mla meskid a klou el loan, mla meskid a 15 million, el lmuut el meskid a 60 million, kede blals a ADB er a 75 million er chelechang. Me ng to ensure, kede mo assure er a ADB el uasei ng sebeched el mo pay a loan, a kired el mo target a expenditure levels er kid el mo er sel sebechel a keizai er kid. Mo diak a dengelakl aikei. Me aikei kid a bebil er a policy issues el soal a ADB bo de implement. Ng dirrek el soal a ADB bo derellii a infrastructure investment policy er kid. Kuk diak el bo ngkang el dulu el uasei, o, ngak a soak el meruul er sel rael er a Imeliik me a Krulim. Me a chad a kuk mo el uasei, ngak a soak el meruul er a ngerang me a Krulim, ng diak. Mo diak el uaisei. Kede mo oltirakl er sel soal a ADB doruul er ngii, le kede mla mo blals. Ng belkul a uasei a government er kid a mla mo government er a ADB. Exactly. Exactly. Tia el aikid. Aikei kid a ikel negative conditions er tia el loan. E a lak deruul, e ng diak el sebeched el nguu sel last el 20 million. Okay, me a next question er ngak a se, me chelecha tia el budget a 6 months, ng mo lmuut er a March, end er a March. Uaisei. E ng ngar er ngii a bebil er a policy el bla mcreate er a llach. Se next el government ng llechet. A lsekum ng ikel beches el mo president, me ng ikel beches el mo senator, me ng ikel beches el mo delegate. Are they binded by your policy decisions? E le tia kid a kmal soak el stress er ngii. Sel momes er sel Continuing Budget Act, e ng di, ng kmo el uasei, shall not be construed to mean el uasei ng sebeched el exceed er sel 50%. Diak el sebechem el mo ngelakl er sel 50%. And that means a rokui el encumbrance, me a rokui el blals, me a rokui el expenditure, a kirel diak bo lengelakl er sei kid el 45 million. Diak el sebeched. Me ng, a lsekum ng ngar er ngii a open el encumbrance. Maybe I need to explain a encumbrance, yeah? I see. A encumbrance a oureor el ua tia kid. Ke issue er a PO, le ke uasei ng ngar er ngii a udoud, te mla approve er a budget, me ke issue er a PO. E merekong e a klalo a dirk mera el mei, me ke nguu a invoice, ng di ng diak mrecord er ngii. Ke delay er a record er sel invoice. Me even though ke mla encumber a fund, ng di ng diak mdu tia el mo expenditure, ng di ke mla incur a blals. I see. O, oi. Me ng a lsekum ng diak el soad el report el uasei tia el mo expenditure, e ke di delay er a report er ngii. Ng di kabelment a mla obals. Sei kid el delay er sel encumbrance process is used el kora show el uasei we're in better financial position than we really are. Me ng sel bebil el lsekum ng osisiu el administration, e ng sebechir el manage er seikid el transition process, er sel encumbrance from the last administration el mo er a next. Ng diak a leuid e kede uleker er ngii el uase kede roll over. Roll over. A mla lsem a rokui. O, oi. Exactly. Me seikid el roll over because ng beches el administration, e ng klou a belkul tiaikid el uase ng di mo, diak el sebechem el mo chengelakl er a 45 million. Le ng belkul a kmo seikid el rokui el blals me a rokui el expenditure a kirel el mo stop er seikid. Me ng diak el sebechem el 3 months, e blsii a kabelment el 7 months and 8 months, me le bong a kabelment e lak el sebechel el lecha a chimal. Me ng ki omdasu el uase ng help er kid el manage er tia el expenditure el mla mo diak a udoud because of COVID-19. E because aika el conditions er a loan. Me ng klou a ultutelel el uase kede mo control me a kmal moktek er tia el shorten er a budget period, a mo sebechel a kabelment el telkib el control aike el expenditure, me tia kid el roll over me a transition process. Ng diak el kirel el mo, Senator Senior, sebechem el explain er seikid el provisional el uase cannot be construed to, I don't know how to say it, you can say it. Oi, me a kot ak di soak el mo meketeklii el uase sel dengar er a sel uchul el omeruul el budget e ng seikid el dolekoi er ngii el uase ng kirel balance a budget, a belkul a uase aike el udoud el dolab a kirel el betok er aike el total el appropriation el kuk doltobed e mo er a government operation. So sel derellii tia el mo 6 months e ng mo enough a udoud el mo cover er a seikid el budget me that was important el uase ng kired el pass er aika kid el balance el budget. E le ngak a kuk mo mengedecheduch el kirel tia kid el tilobed el RPPL 10-58, seikid a mlo llechul a budget er a beluu er a Belau. Tiang a sel part el soak el concentrate er ngii, sel part el tia kid el bla el mention er ngii a Senator Inabo. Ngar er a section 5, er sel bla el sign er ngii a President Remengesau er sel September 30, 2020. Sel section 5 el mesaod er a continuing budget authority a uasei, ng ultuil er sel ngar er a 40 Palau National Code section 327 el kirel a continuing budget authority, e ng mo mekedmokl a budget el kirel a ikel kot el elolem el buil er a chelsel a fiscal year 2021. E okor a regular budget activities er a national government a mo include er ngii sel supplemental social security benefit payments. E okor e cite el mo er sel mle amendment el mo er a RPPL 10-42 el kirel seikid el social security. Seikid el bla el mention er ngii a Senator Inabo, me ng uai a social security a mo soiseb le ng uai a bo el classified el ta er a regular budget activity, e le ng kired el define a ikid el regular budget activities, le ng uai ikel dilu Senator Inabo, ikel mle one time appropriation a diak el include er ngii, ikid el regular budget activities. Sei tia kid sel line el lolekoi er ngii a, e a next line er sei a kmo el uasei, a continuing budget authority a di ngar er a okeim el basent er a level er a appropriation er a FY 2020 as enacted in RPPL 10-42. Sei kid sel lolekoi er ngii a Senator Mason el uasei, klou a belkul domes er a RPPL 10-42 el uasei se ng mle tela udoud er ngii. Tia kid el lolekoi er ngii el kmo ng di ngar er a 91 el mo 95 million. So ng cap er ngii er sei kid. Sel next line a kmo el uasei, tia el continuing budget authority a omuchel er a October 1, 2020, e mo merek er a March 31, 2021. And shall not be construed as an appropriation of more than 50%. E kmal lmuut el meketeklii el uasei, e diak el sebeched el omes er ngii el uasei, mo otebedellel a udoud er a klou er a okeim el basent er sel total annual appropriation er a each budget activity. Me ng kmal mo lmuut el meketeklii el kmo ng diak el sebeched el omes er ngii el uasei tiang a klou er a okeim, ng kmal di ngar er sei kid el 50% er a ikei kid el annual appropriations for a ikel regular budget activity as provided in RPPL number 10-42. Me sei kid a kora mle. Sel, hale, di make ground point. Sel language el uasei shall not be construed. Kmal oureng a sulir a re colleagues er kemam er a House of Delegates el actually lusiseb sel language. Kuk dimlak lodesui a Senate, e kmal mlo sorir specific me te lilia er a chelsel me aki kilengei er sei kid el uldasu. Okay, what happened a lsekum ng, le ak medengei el uasei by November 3rd e ng mla mengilt a beches el administration. Me between November 3 me a December, me a January 23rd er a next year, e te mla rullii a beches el budget er tir el diak lorrenges aika el rokui el tekoi el mo lekoi. Kede dirk llechet er a ADB? El a lsekum kede sain er sel babier er a loan. Okay, me a lsekum ng ngar er ngii a omsain er ngii, kom lochotii sel next el government. A dang. Er aika el rokui el conditions er tia el loan, kede lochotii a next el administration. Me sel diak el sei a uchul e de ngar er a continuing me lak mlechetii a ngii di el government. Is that the reason why e ng ngar er ngii a continuing? Le ng a kumdasu e sei a uchul kede meruul er a continuing, kede mesa techellel ngike el beches el chad el kuk merurt er a government. So he'll do it the way he wanted. Ng diak el change er a freedom of right, ng di ng sebechel change er tia el rokui el process el de bla er ngii. El lsekum ng omes er ngii el mistake on his version, e ngera me kede mlechetii? Ak sel diak el sei kid a reason e de ngar er a continuing. Well, you cannot really do that, and this is why. Oh, ak di oker er ngii. Le ng, we don't have the money. We cannot survive without getting that money. A dang, di se version er kemiu. Ulekum kede oker er ngii el uasei, oh, we can survive. Okay. Me ng tiang a dirrek el mera el tekoi. Oh, I see. Ng di after January 23, e a beches el budget a sebechel meruul er a any time. I see. E mo choit er tia el budget. Le tia di temporary budget el ngoikid from this FY 2020 el mo er a FY 2021. Ak di, ak di bring a elim el am kede oriit er a version. Sel ngar er a mong, e te di rullii a continuing el mo January 31st. E sel beches el government a di soiseb a lsekum ng diak el sebechir el rullii a ngii di el ngerang, e te continue er a sel resolution by themselves. Instead er kemiu a mla nguu el chengelakl er tir el mo, in a way, kom mla mesterir a techall me te di milil. Actually, a Senate wanted to do that. We wanted 4 months. I see. Ng di, you know, ng kirel a colleagues er a kebab er a Okay, me House er a Congress. Question. Ngera me kom le change er a position er a Senate in the first place? Dimlak a ta el kim change. Sel mle 15% me a. Oh, e ak uasei mla er ngii sel kot el version er a Senator Rudimch me sel first el committee. A House a strict. Kom omdasu el uasei ng they were right and you were wrong? Ko. Ngak el udu a kmal omdasu el uasei you were right. Aki kmal ulemerang el uasei ki kmal, we were also right. Ng di tia kid a what happened. Ng mle September 14, 15, 16, 17. Aika a 4 days el ki mla udu. A speaker a mle obengkemam er a first day, and he was a member of the committee le delegate er a Beliliou, chairman er a Ways and Means a mla tungii me ng member er a committee, which was very unusual. Ko ta el kisang a kmo ng sebechel a speaker el member er a committee. Me ng diak lobengkemam el cheldecheduch, e ng di mle er sel first day, e kora kmo se, e kemam a start el oureor. Kemam el, me tirke kid el members er a House Conference, el ngar er ngii a chairman, Delegate Isechal, me a Delegate er a Irrai, me a Delegate er a Ngatpang, me a Delegate er a Oreor. Me aki dmak el oureor. 14, 15, 16, 17. Me aki mla mo kmeed, e a kuk osengek er ngii, e te mla kongei er a cut. Me a di kired el mo work out a numbers, aike a mlo medechel. Tela el number, tela el percent a bo de cut. E okor e a 17, e a ng mesoiseb a speaker, el kmal rokui el kmal met er a ulaol e kmo ng diak doltirakl aikei. Le ngka kid el Uduch a mlo er a rasio, e dilu el kmo el uase, sel uldesuel a Senate el kirel a Constitution a melemalt. And right. Sei a mlo uchul e ng mlo diak el kaiket a tekoi el kuk mlo. Uldesuel a House. I mean, uldesuel a House. Le uldesuel a House a kdilu el uase ng wrong. E tir a dimlak el sorir sei. Me ng, it was thrown out, e ki ua start at square one. Okay, me ng belkul a uase ng Ng dimlak el sorir aike el rokui el meruul a di mo er a blil a komi, e ngii a mei ngka el merreder er a House el uase. HD1 again, tia kaka. Me sel second el committee, me te dirrek el di mle uase ng diak a, di HD1 a sel merael e merekong. Or ng sel recall a action er kemiu. Or ng recall a action er kemam er sel. Ng diak a uchul me ak kora mle bring up er a public hearing. A rechad er a beluu a kirir el understand er a system el de ngar er a chelsel. E kirir, me ng kired el di omuchel el uase kede di sain er ngii el mo tekoi, regardless er a president me a techang, a committee will work for this whole institution. Me a ua kid el tekoi a kirir a rechad er a Belau el mo understand el rokui el uase tirke el ngar er a House me a rechad er a committee a scarecrow. Ulekum kede mla er a public hearing, e simply te scarecrow. Te di mle belsiou el diak a ngar er a sebechir el rullii. Ng di kid a diak a chad el medengei me ng sel kuk a uchul me ng kmal ungil a renguk el mo sebechemiu el ngar tiang. This thing should be explained mo chad er a Belau le ng. Ngak a bai sel kurrenges er a chad er a beluu te uase, kemiu a chirklemii a rubekul Belau, kom change el mo er kid. You know? Ngike el diak el part er a ngerachel, e mla mo part er a statement. Around this bit. E di ungil. Ng kabo e di. Ng kmal di ungil. Kede respect er a opinion er a bek el chad er a beluu, me a bek el politician. Nice. Di Senate a kmal dimlak a ta el change a position er ngii. Mle change a ochur, el oltirakl er a ki blo mesang el kmo, a sei kid a last resort, e dikea taem, a debo er a 6 months e ng sebechir el kongei. Sei kid a mle ta el sei. Di a position el kirel a Senate el kirel a Constitution a dimlak a ta el change. Te mlo oltirakl er ngii a colleagues er kemam er a House. Me te mle sign a report el ousbech er sel interpretation er a Senate. Ongerung, ng dimlak a ta el ki bo mongedecheduch a ochur, ng dimlak a ta el kengei el ki bo mechedecheduch. Ke dimlak a policy. Ke dimlak a constitutional issue. Me ng sei kid a mle change a mo di denguu a budget el mo 6 months. E a denguu el mle 6 months, e ng change a ochur anyway. Me ng mle change a ochur. Ng diak a sebeched el spend a ngii di el udoud el ngelakl a 50% er sel cherrengelel a 10-42. You see? And that's the key point. 10-42. Not the other two supplementals attached. Ka le di create kid el last question er ngak, and then e mo sebechemiu el kuk di. Kede milkerang e mla lochotii me ng sel kurrenges er tia el cheldecheduch el rokir, e a final decision maker el kirel a future er a Republic a ADB. Aike el rokui el pride er ngak a bla lengai a ADB in the name of our infrastructures. How did that happen? Le ng sel ko ak di omeskemiu a report el bla kngar er a, we go back 4, 5 years. Every year ng ngar er ngii a surplus el 10 million. According to who, ng mla mo 70 million, a mle kired el save er ngii el me lmuut er chelecha el pandemic. Aike ng di, is it a paper statement? A dang, le sel bo mo mei a udoud, e ng di mle $22 million a ududed el ngar er a bank. A reserve. A reserve. Aike el mla ududir a rechad er a ngodech el beluu. Nice. Uaisei. E kid a mla lochotii Belau er a ADB. I just need that clearance er a bdeluk el kid kede mla, a next el answer er kid ng Compact of Free Association, el mo mlubet er kid er aika el rokui, me te kuk mo under a USA. A ta sel independence el mle part er a mind er kid. Ak kuk di oker se kid el ng sel kurrenges e ng ua next administration a lak bo moltirakl er a ADB. E ngak a chetik el mo diak free, e Mason. Soak el clear a conscience er a ngii di el chad el mo omtechei er ngak el make sel decision, diak bo ledu er ngak el uase a uchul a rua rukubad el ulebongel er a, therefore I have to make this decision. Kora melboech er ngak me a lechub e ng dulii a ngklek. Ng uaisei. Everybody have the. Kele ng orongesii sel term el beggars can't be choosy. It's homeless. Oi, me a dirrek el ta er a tekoi sel obo er a bank, any bank. Ng sorir a ngerang, me a ngerang, me a ngerang. A bebil er a taem e te mo er kau el uase ng diak el sebechem el mekerang, e mekerang, e mekerang. And why? Beggars can't be choosy. Who's to blame? I guess we all put ourselves in this situation. E dirrek el sebeched el blame er a COVID. Di el Me ng we can spread the blame around to everybody. Ng di sel kot el klou a ultutelel a kumdasu e ng kired el focus er ngii e se, what do we need to do to survive? Ngak a oumera se kede ngar er a survival mode el chelecha el taem. Ng kora mekngit a oto er ngii el uase kede mla mo ngelekel a ADB, kede mla mo ngelekel a rechad er a Merikel, but that's where we are. And that seems to be the only way forward right now. Sei kid a kuk Ka lekor ngii a nabo. Well, a Biblia a kmal kmo el uasei, ngike el chad el blals a slave. Slave el mo er ngike el mastang el mla mesang a loan, me ng di oureor el di mengkad er sel loan. Me ng ak melekoi el uaisei le aika el belsel a beluu er a Belau a tia third quarter report er a June 30. Ng ouchais aike el rokui el belsel a beluu er a Belau. E right now, 209 million a belsel a beluu er a Belau. E lsekum kede add aike el ngar er a losaod er chelechang, 10 million er a PPUC, 10 million er a pension plan. Pension plan, me a 21.5 million er a BSCC el mo mechar er sel beches el cable, aika sorir a lemekedmokl er chelechang. That's additional 41 million. E a beluu er a Belau a blals er a ngar er a 250 million. Tia exceed er a GDP er kid, sel kerrekerngel a economy er a beluu er a Belau el rokir e ng chengelakl er sei. Me ng aike el kmal belsel a kabelment el kmal di betok er ngii a mo er a ADB. Most er ngii a mo er a ADB. Sel water and sewer loan, me sel line of credit el 15 million el dirkak dengiluu. Me sel 60 million el kid a nguu el mo respond el mo er a COVID-19. Me sel belsed er a PPUC el 28 million. Me sel belsed er sel kot el submarine cable. E aike el kmal belsel a beluu er a Belau a 163 million. E ke mo add aike el blals er a PNCC, me a belsed er a airport el 24.5 million. Belsel a PNCC er a RUS 18 million. Me a belsel a NDBP er a Megabank me a EU. Sel bo modak aikei, that's another 45 million. E a Belau a blals er a 209 million. E kede mo add aika kid el dirk dosaod el mo mlai. Kede ngar er a 250 million. Me ng sel omblals el uaisei. Ke mle ulterekokl er a Biblia. Ngike el chad el blals a slave. Ng di oureor el omekek er a bo kbetengel a mastang el ngii a mla melsiich er ngii. Me sei kid a dirrek el mera el mle meringel er a uldesued el omdasu el kmo sei, tiang sebeched el otekur. Di ungil er kid a mo blals el uaisei klungel. Me ng ua diak a dolechesuar le tia el blals a ua el di mle ta el rak e ng double, more than double. El a kede mle 100 million, el a rak e kede double er ngii el mo 200 million, el a 2020 kid a nguu el mo 200 million. E a lsekum kede approve aika el rest er a FY 2020, kede nguu el mo 250 million. O, me kid a ua, kede mla mengereau er tia el klungel a blals. Me chelechang e te omeskid aika kid el conditions el uasei ngera komeruul, ngera el udoud a sebechir el spend, ngera el infrastructure a sebechir el omekedechor. Me ng ua el diak a dolechesuar, ng di kede mera el a kebesed a dongedmokl er ngii. Me ng sei kid sel bo llechet er ngii a next el administration. Me ng sei a mle meringel er a uldesuel a Senate el uasei kede mekerang e, are you sure e tia decision er kid el rokui? Kid a kmal soad aika el klalo er a kebard. A dang chelecha el COVID-19 e ng sebeched el kuk di mo er a sers e mo er a eai me a uriul e kede, ng soad el mengabs er kid, or ng soad el di mo er a sers e ngar er a eai e omengur e me ngelakl a COVID-19. So, those are decisions el kired el kid el rokui a mo dmak e cheldecheduch el kirel. Me ng, I know aika kid el, tia el loan er a BSCC, me a PPUC, me a pension, a ngar er a medal a Senate er chelechang me aki dirk merael el mo approve. And then we'll reach the 250 million el GDP er a beluu er a Belau. Sel kerrek a rengel a keizai er a beluu er a Belau, 250 million a kirel a mla ruebet el mo ngesonges er a 200 million er tia kid el COVID-19 el lmuut el merael el bedul a 100 million. Ng kmal klou el decision el kid a kired el omdasu el kirel. Ng di tia a question, quick question, Senator Inabo. Sel chengelakl a belsed el mla mo uaisei, ngerang a sebeched el mesang el happen er a klukuk er a beluu er a Belau? Me ng diak, ng sebechel collapse tia el economy el mo close a rokui, ngera sebeched el mesang el as a result of the bla debelsid el uaisei el klungel? Ng di ua a rebek el chad el mo bankrupt. Sel lebo bankrupt e ng mo diak el sebechem el kmeed a belsem. Ngak a victim er a osisiu el government el ki blo er a furlough. If I mind you, 37 years ago, 33 years ago. E a rokui el chad er a government a di ki berrum er a sel nguu a paycheck er tir. Let me just bring you back, ng di se di soak el bring it up, le kmal kora mla dulii a kmal ungil statement kau. Ng diak, ngak a ak rirengesii er a kmo ng techa el uase ng diak a government, ng diak a beluu er a beluulechad el diak el blals. Ng diak kuk se ng dilu er tia kid. Ng di er a bo er a idung, aika el blals a, we decide el uase ngera soad el mo blals. Me ng kired el mo practical el uase aika kid a soad, e aika kid a dousbech. E ngak a bai oumera el uase a lsekum kede mo blals er aike el dousbech, it's better than a bo de blals er aike el soad, e Senator Inabo. Le ng sei kid el mo lekor, sel lekor er ngii a Senator Inabo. Kede mera el mo slave er a tia kid el ngar er tia el company. E? ADB. ADB. E diak el soad el mo sei kid. Ka bo, Senator. Yes, there's enough blame to go around. Kid a responsible for the situation we're in now. E mera el klou a belsed. Me ng ak bai kora omes er tia el COVID-19 a locha bai kora blessing, me ng sebeched el kora lmuut el reassess the situation er kid. Le kau medengei, Senator Toribiong, kemam a dirrek el osisiu el team el mlei, milengedecheduch er sel belsel a airport. Me chelechang se kirel, in order to be sustainable, e de harau a dom, me a ngar er a 900 el tausen el tourist. E me ng sei kid a kora kired el dirrek el mo ker el uase me ng sel kuk blals el ngiluu sel mlo kombalii el Palau International Airport Corporation. How is it gonna be paying er sei kid el ta er a kuk belsel? Ng di ngak kora dirrek el mo soak el uase, kemam el senators a kmal milatk er aika kid el blals. Le ng, it's so easy to agree. Ng mera el di beot a dedu el uase a lorael a HD1. Le te 16 el governors a mla kongei er ngii. 16 el delegates a mla kongei er ngii. 16 el speakers a mla kongei er ngii. Me a president me a ministers, e kemiu kom tia, ngera me kom omtok er tia el sorir a rechad er a Belau el rokui. So it's easy to just, you know, not say anything, e me ng mera el di sei kid sel irresponsible el diak el sebeched el rullii a lsekum ke ngiluu a oath el mesebechakl er a uchetemel a llach er a beluu er a Belau. Me ng ak di kmal soak el oureng a sulem e uase me a decheltekill aika el belsed e bo dosiik er a rolel, bo lsebeched el mo kudmokl el omes el okiu tia kid el pandemic el uase kelel ngar er ngii a kuk sebeched el di kid el mengedmokl er a chelsel a beluad to survive, le ngar er a survival mode, as you say. And then, finally, a kora mla er a Open Government Act. Ng diak a tekoi er a Olbiil er a Kelulau el berrotel. A om ngar er a negotiation, me a om ngar er a meeting el mesaod er a budget, aika information el kirel el mo medengei a rechad er a beluu. Me ak di soak el lmuut el oureng a sulem er a techall el mo sebecham el mei. Ka mo Senator Akita. Diak, diak, kmal di ungil a rokui. Ngar er ngii a Rebo close. O, ng di ngar er ngii a soak el di dulii, e kmeskau a olkiu me ke close. A kulerrenges er kemiu e dirrek el, even though ng mo diak a chad er a government, kede di concern el kirel tia el future er kid el rokui. Sel kurrenges er a leadership er a Belau, ng diak el ta osengiu el kirel a compact negotiation. E to me, that's the answer. Agree. Tirke el rokui el mera el chad er a beluulechad a ultuil er a Merikel. E kid a ua el kora mla ta el, mla er ngii a meeting er kemiu me a Vice President. Ng kora diak a kisal uase aika el mo saod ng part er sel losaod. Ak kuk di nguu el mo er isei e becherei se diak kudengelii a answer er ngii, ng di kbeskau el iungel me bo lsebechem el kora tometemii tia el cheldecheduch e. Tia, dirrek el mera el obengkem, me kemam a kumdasu e di mera el obengkem, el oumera el obengkem el uasei a compact negotiation should be at the forefront of all of our discussions yesterday, today, until it's signed. Le ng kid a ungil medengelii a position er a beluu er a Merikel. They didn't accelerate the talks if they didn't feel it was important. E tirka kid el mla mekerkerd er a Beliliou me a Ngeaur. E understanding er ngak a ngar er ngii a 15 er tir el soldau el ngar er a beluu er a Belau er chelecha el taem. El mekerang. They must be checking something out. So we need to seize that opportunity. So kuk di uldesuek el kirel a compact negotiations. I hope our negotiating team is doing their homework in being tough negotiators. Kldmokl. Le tirka el chad er a Merikel, tirka a mla invent a lawsuits me a rokui, tirka a meduch. Tirka a kmal meduis er a rua contract me a ngerang. We need all the help we can get. Maybe we'll ask ADB. Se di mle ngelakl, se di mle ngelakl. Ng di kmal mesaul er a techall e Senator Toribiong, I know we've come to the end of our 1 hour. Ng di soak el ouchais el uasei tia el urerel a budget a dimlak el beot. E mla dulii a Senator Senior. The easiest thing to do at that time was just di kongei. Di bo el uaisei. Di de stamp er ngii me lorael. Bo el ngerechelel a next el mera el mei. But we're still here. Ua me dirk udoud el mo January. Ua me dirk kim time out, Senator Toribiong. So, a lsekum me aki dengchokl er tiang, e mesa el uaisei, and we don't take action el kuk stand on our positions, e kemam a di moruul er a ngerchelam el omtechei. Ng diak a belkemam, a lsekum aki di mo er sel di mo dengchokl e kongei. E sei a mle beot er a. Me ak di soak el ouchais el uasei, we're still here. Dirk medechel a 4 months er kemam. A kuk de kasoes er a kmo ngker. I hope e ng diak el tekoi er a campaign e de kasoes. Ng ngar er ngii a rebebil er kemam el remurt el mo er a ngodech el obis. A diak el sal mo kedongall el senator seeking re-election. Ng di kemam el rokui el ngar er ngii a ki mo latk er ngii. A kuk de kasoes er a kmo ngker, e de cheldecheduch el kirel a klukuk er a beluad el rokui. Kmal mesaul er a techall e. Ng diak, oi, ak mereng a sulem e Mason me a Senator Inabo me a Chin, Senator Uduch me a especially a Senator Akitaya el ngii a blechoel consult er ngak e uasei ng sebecham el ekong, sebecham el ekong. Yes, sebechemiu el mei. Sel kot el admire er ngii er kemiu sel sebechemiu el stand up e politically incorrect. Ng di kom stand for the truth. A kumdasu e sei a kired el di continuously kede meruul er ngii le a Belau a kmelekl a tekingel a obekuk er a Wilter. Le ng blechoel ngar tiang er sel kuk Kausisechakl. Ng uaisei sel kot el meringel tekoi er a Belau a politics. Sometimes e ng take over er a klengar er a rebek el chad. Me ak admire er kemiu er tia el position er kemiu, a kumdasu e a rechad er a Belau a mlo sebechir el rongesii a true picture er a Republic er chelecha el sils. As we move on. Kede medengei el uaseng ng diak el beot a rael er a klukuk, ng di kired el honest e truth about it. Ak mereng a suliu el rokui. E mereng a suliu el mo sebechemiu el tune in e orrenges er tirka el senator el kumerang el uasei a lebebil er a taem a tekoi el medung a rullau me ng mo sesei er kau a rengum el omekerang el uasei ngilai a diak el sebechel el omtechei er ngak. Bai convince er kau, ngkai a sebechel el omtechei er kau a lsekum me ng diak a bertelel. Kom kmal sulang el rokui, e sei a tokubets el program er a Kausisechakl, e sel mle Sunday. Kom sulang. Thank you. Thank you.